Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианон цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дыууӕварсон ахастытӕ райтынг кӕнын. Хицауады сӕрдарӕн уыд фембӕлд Цӕгат Кавказы федералон университеты ректоримӕ. Тымбыл фынг дыууӕ университеты минӕвӕртты хайадистӕй цы темӕты фӕдыл бакастӕуыд докладтӕ. Фӕндагон службӕтӕ кусынц фӕтыхджындӕргонд режимы, куыд иуварс цӕуынц стыр митуарды фӕстиуджытӕ. Кадртӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыздӕхӕны сӕйраг фарстытӕ уыдон фӕдыл ныхас цыд хицауады сӕрдар Джусойты Константин ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон университеты ректор Дмитрий Беспаловӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Хицауады сӕрдар ӕмӕ уазӕг банысан кодтой ацы фӕдыздӕхӕны куысты ахсджиагдзинад. Загътой ныфсы ныхӕстӕ дӕр иумиаг фӕндтӕ ӕххӕст кӕй ӕрцӕудзысты, уый тыххӕй. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин йӕхимӕ райста Цӕгат Кавказы федералон университеты ректор Дмитрий Беспалова. Дӕ бӕрндзинад ӕмӕ профессионализмы стыр ахъаз сты нӕ иумиаг проекттӕ хӕс кӕнынӕн, банысан кодта Джусойты Константин уазӕгимӕ фембӕлды рӕстӕджы. Хочу поприветствовать вас. Вы не первый раз, мы не первый раз встречаемся. Мы прекрасно знаем, что у вас очень тесные отношения и с нашим государственным университетом. И хочу поблагодарить с своей стороны, что вот за такое взаимодействие, за ту помощь, которую вы оказываете. Фембӕлд размӕгонд ӕрцыд кадртӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыздӕхӕны сӕйраг фарста. Хотелось бы чуть расширить, скажем так, полезность Северокавказского федерального университета для Республики Южная Осетия. Вот, может быть, если, как мы с вами обсуждали, уже появляется реальное производство, да, или расширяется уже производственные мощности появляются, то мы готовы были бы тоже встроиться и в части не только подготовки кадров вместе с Юго-Осетинским государственным университетом в рамках и специальностей среднего звена рабочих профессий, да, но и в том числе, может быть, в рамках реализации каких-то неокров, тех инноваций и технологических, и продуктовой линейки, которые, может быть, действительно необходимы. Цӕгат Кавказы федералон университет уӕрӕх профилы специалисттӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл сӕйраг уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон. Йӕ ректор банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕттӕ сты ӕппӕт сӕ фадӕттӕй баххуыс кӕнынмӕ Хуссар Ирыстоны кадрон уавӕр фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн. Сейчас на территории Российской Федерации ежегодно реализуется в рамках постановления правительства Российской Федерации номер 208 формата реинжиниринга. Вот. То есть фактически реинжиниринг как раз критически важных комплектующих для гражданских областей промышленности. В принципе, такой же формат можно было бы подумать и в интересах Республики Южная Осетия, но с учетом, например, финансирования либо со стороны инвесторов, потому что там-то вообще Минпромторг у нас такие конкурсы проводит, соответственно, средства закладывает. То есть вот такой формат можно было бы тоже подумать, обсудить, если, конечно, как бы в этом есть заинтересованность, но Хицауады сӕрдар банысан кодта, ацы фӕдыздӕхӕны куыст ахсджиаг кӕй у. Хуссар Ирыстоны ног куыстуӕттӕ арӕзт ӕрцыд ӕмӕ карзӕй лӕууы фарст профилон специалистты цухдзинады фӕдыл. Я думаю, что можно будет привлечь туда и инвесторов, которые вот эти проекты реализуют на территории Южной Осетии. Я еще раз повторюсь, это вот пока первые шаги вот в Южной Осетии. Да, в этом году уже у нас запустится 3-4 производства. Дальше уже начинаем, в дальнейшем продолжаем развитие этой отрасли, вот, именно промышленности и экономики. Для нас это очень важно. И специалистов, привлекать специалистов со стороны, естественно, бывает сложновато. Джусойты Константин ма йӕ ныхасмӕ куыд бафтыдта, уымӕ гӕсгӕ хицауады хъусдарды бын ис фӕсивӕды куыстӕй сифтонг кӕныны фарст. Мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй фӕсивӕды сифтонг кӕнӕм куыстӕй ӕмӕ уӕ хъуыдытыл дзурӕн ис ноджы лӕмбынӕгдӕрӕй, банысан кодта Джусойты Константин. Я думаю, что вот перспектива у нашей молодежи вот с открытием вот этих предприятий здесь будет заинтересована в том, чтобы они оставались здесь у себя на родине. Махӕн ахсджиаг у уый хӕс ахуырады къабаз раразмӕ кӕныны ӕмӕ бӕрзонд квалификацигонд кусджытӕ бацӕттӕ кӕныны фарстыты, банысан кодта Джусойты Константин. Коцты Зӕринӕ Гуызытаты Сӕрмӕт информаци рауагъд абон. Мемориалон дипломати куыд Советон Цӕдисы адӕмты иумиаг историон хъуыдыкӕнынад бахъахъхъӕныны фӕрӕз, афтӕ. Ацы темӕйы фӕдыл паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Йӕ хайадисджытӕ ма хицӕн темӕты фӕдыл бакастысты докладтӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн науцхӕссӕг Гуттаты Аленӕ. Тымбыл фынджы темӕ уыд Мемориалон дипломати куыд Советон Цӕдисы адӕмты иумиаг историон хъуыдыкӕнынад бахъахъхъӕныны фӕрӕз, афтӕ. Президент Гаглойты Аланы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвар Марат Кулахметовы номӕй бакастӕуыд арфӕйы фыстӕджытӕ. Позвольте передать имени президента Республики Южная Осетия Алана Эдуардовича Гаглоева слова приветствия всем участникам сегодняшнего круглого стола. Как было отмечено, тема, заявленная тема, она крайне важна, поскольку проходит год 80-летия юбилея победы советского народа в Великой Отечественной войне. Не скрою, не секрет, что сегодня мы живем и круглый стол проходит во время, в дни, когда мир меняется буквально на глазах. Те итоги Второй мировой войны, которые были зафиксированы во время ее окончания, к сожалению, сегодня они сильно меняются. Те балансы, они рушатся, и для нас всех сегодня крайне важно, чтобы вот эта память, историческая память, которая нас объединяет, она сохранилась. Слова благодарности хотел бы адресовать организаторам мероприятия. В свете происходящего, как представляется, крайне важно, чтобы научное сообщество, академическое сообщество уделяло большее внимание этому процессу, процессу сохранения памяти и истории. Здесь говорилось о союзном государстве, о роли России, Белоруссии. Да, естественно, Российская Федерация, русский народ, как народ-победитель, совместно с другими народами Советского Союза, они победили фашизм. Но сегодня нам всем необходимо эти итоги вновь закрепить, и для нас, конечно, важна только победа. Университеты ректор Тедеты Вадим банысан кодта, зӕгъгӕ, тымбыл фынг иумиаг проект у, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты хсӕн, ӕмӕ ацы хъуыддаг у ӕхсызгон, фӕлӕ ацы проект иунӕг проект нӕу. Даже если мы подводим итоги в течение одного года, это огромное количество мероприятий. Это и научно-практические конференции, круглые столы. И вот сегодня огромная стопка удостоверений по итогам прохождения нашими сотрудниками курсов повышения квалификации благодаря именно участию Северо-Кавказского федерального университета. Сегодня как раз мы их передадим, вот Дмитрий Николаевич их передаст Лане Алановне, и она в торжественной обстановке уже передаст тем нашим сотрудникам, которые успешно эти курсы прошли. Что касается самого круглого стола, уже то, что в работе круглого стола принимают участие министр иностранных дел республики Хсар Муратович, дай бог здоровья, потому что важные мероприятия, которые у нас проходят, всегда находят время Хсар Муратович, несмотря на плотный график, и принимает участие в работе тех или иных наших мероприятий. И за это огромное спасибо и вам, и всему вашему коллективу. Конечно же, заявленная тема более чем актуальна. Мемориальная дипломатия как средство сохранения общей исторической памяти народов постсоветского пространства. У всех у нас общее прошлое и, конечно же, можно сказать, и общее будущее. 2025 год в России объявлен годом защитника Отечества, собственно, символом неразрывной преемственности поколений. В этом году мы с вами будем праздновать 80-летие победы в Великой Отечественной войне. Помним, что в этой войне участвовали, собственно, все народы тогда еще Советского Союза. Вот, и более 20 тысяч жителей Южной Осетии также принимали активное участие. 8 человек из которых были удостоены самой высшей награды, стали героями Советского Союза. Важно отметить, что сегодня и наше поколение, вот спустя уже 80 лет, продолжает подвиг предков в зоне специальной военной операции, разделяя наши общие ценности и принципы духовности и патриотизма. Очень важно сохранять и историческую память, и, конечно же, противодействовать фальсификации истории. Конечно, эти вопросы возможно решить только нам совместно. Докладтӕ бакастысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы хайадист ӕмӕ дипломатийы хъуыдыкӕнынады нысаныл, Советон Цӕдисы адӕмты стыр куыст ӕмӕ фӕсчъылдымы хъайтарты хъӕбатырдзинад. Буквально 10 лет назад было трудно представить, что будет переписываться история, будут приписываться заслуги непонятно кому в этой победе, подвергаться сомнению Ялта, Тегеран, Потсдамская конференция, закрепившая результаты Великой Отечественной войны и Второй мировой войны в целом. Наша задача, вот, как сказал Вадим Протазович, поднять все научное сообщество и вернуть победу на то место, которое она заслуживает в мировой исторической науке. Афтӕ ма историон хъуыдыкӕнынад, зыгъуыммӕ кӕныны, куыд политикон инженерийы фӕрӕз, афтӕ ӕмӕ ӕндӕр темӕты фӕдыл. Проблема формирования исторической памяти очень такой сложный процесс. Но в СССР очень, этот аспект очень активно обыгрывался. Но не зря Владимир Ильич Ленин в свое время говорил, что важнейшими из искусств является кино и цирк. Да? Ну, цирк опустим, но обратите внимание, что в советское время снимаются такие замечательные фильмы, как «Адмирал Нахимов», «Суворов», да? Там «Герои Шипки», которые были посвящены русско-турецким войнам. Как бы мы воспитывались на этих фильмах. И казалось, что все замечательно и ничего иного не будет в нашей жизни. Но когда распадается Советский Союз, то мы наблюдаем сложные процессы, которые происходят на территории современных независимых государств Закавказья. Ахӕм хуызы тымбыл фынг ауадзыныл дзургӕйӕ банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, дискусситӕн рӕстӕг фаг нӕу ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хайадисджытӕ рахастой фӕндон ноджыдӕр ма иу фембӕлд ауадзыныл, ныр та зонадон-практикон конференцийы хуызы. Уататы Алена, Владислав Пащенко, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Мӕскуымӕ йӕ кусӕгон балцы фӕстиуджытӕ. Уыдон фӕдыл абон бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланӕн радзырдта президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Джиоты Аэлита. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй бафыст ӕрцыдысты ахсджиаг бадзырдтӕ. Сӕ фӕлгӕтты иуварс ӕрцӕудзысты бирӕ проблемон фарстытӕ. Президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Джиоты Аэлитайы. Уый радзырдта Мӕскуымӕ йӕ кусӕгон балцы тыххӕй. Фембӕлдтыты рӕстӕджы дзырд цыд ӕмкуысткӕнынады дарддӕры райрӕзтыл. Уӕрӕсе баххуыс кӕндзӕн ӕнахъомты центр бакӕнынӕн. Джиоты Аэлита банысан кодта, зӕгъгӕ, ныридӕгӕн дӕр телефонӕй ныхас кодта ӕнахъомты федералон центры къухдариуӕггӕнӕгимӕ центр байгом кӕныны фарстыты фӕдыл. Фембӕлдтыты рӕстӕджы дзырд цыд ахсджиаг социалон проблемӕтыл дӕр. Фыццаг рады дӕр мады капиталы фарстыл. Дзырд ма цыд сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты бинонтӕн ӕххуыс бакӕныны фарсты фӕдыл дӕр. Нӕ сывӕллӕтты ма фӕхуыдтой сменӕ послезавтра-мӕ дӕр. Ацы проект ӕххӕст цӕуы Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджыны стратегион программӕйы фӕлгӕтты, банысан кодта Джиоты Аэлита. Отчиталась, так сказать, по пункту нашего меморандума, что было проделано при ее поддержке. И выразили мы с ее стороны продолжение нашего сотрудничества. И первое, что она сказала, это о том подростковом центре, о котором она говорила, когда была здесь. Вот. И сразу же связался со мной руководитель федерального центра, и мы обговаривали эти вопросы, каким образом и что нам больше необходимо, ну, и каким образом реализовать данный проект. Я говорю, я свяжусь уже с нашим руководством к приезду, и мы обсудим этот вопрос, а потом созвонимся с вами. Джиоты Аэлита паддзахады сӕргълӕууӕгӕн йӕ коллегӕты номӕй загъта арфӕйы ныхӕстӕ, афтӕ ма йӕ йӕ хъусдард ӕмӕ ӕххуысы тыххӕй дӕр. Вот, первое, что я хочу передать вам огромные приветствия от моей коллеги, уполномоченного по правам ребенка президента Российской Федерации Марии Алексеевны Голубевой. Она вспомнила тот момент, когда была здесь, как вы тепло ее встретили, на каком высоком уровне. И с таким теплым радушием передала вам большой привет. Гаглойты Алан дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта Джиоты Аэлитайӕн йӕ активон архайды тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, Мӕскуымӕ йӕ кусӕгон балцы фӕлгӕтты цы фарстытыл фӕдыл дзырдта, уыдон актуалон кӕй сты. Зӕгъгӕ, ӕрдзырдтой не мбӕстӕгты ахсджиаг проблемӕтыл, уыдон нымӕцы иуӕй-иу фарстыты фӕдыл дӕр, кӕцытимӕ сӕмбӕлынц сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕ алыхуызон документтӕ сфидар кӕныны рӕстӕджы, банысан кодта президент. На всех уровнях Российской Федерации понимают, что Южная Осетия – это частица большого русского мира. Мы всегда поддерживали и будем поддерживать те политические решения, которые принимаются высшим руководством Российской Федерации. И в этой связи мы все обязаны по всем сферам усиливать самое плотное взаимодействие, которое у нас есть. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис конструктивон куыст дарддӕр дӕр раст фӕдыздӕхӕны кӕй цӕудзӕн уымӕй. Банысан ма кодта, зӕгъгӕ, ӕнгом ӕмгуыстад адарддӕр кӕнын ахсджиаг кӕй у, уый дӕр. Тыбылты Эльвира, Гӕззаты Лена, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Транскавказы автомагистраль абон 12 сахатӕй фӕстӕмӕ гом у транспорты ӕппӕт фӕрӕзтӕн дӕр. Фӕндагон службӕтӕ оперативонӕй асыгъдӕг кодтой фӕндаг, фӕлӕ республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министрад сиды цӕрджытӕм, цӕмӕй фадатмӕ гӕсгӕ сӕхи бахъахъхъӕной, уымӕн ӕмӕ фӕндагыл нырма уары мит ӕмӕ тӕссаг у зӕйтӕ рацӕуынӕй дӕр. На данный момент Транскам функционирует в обоих направлениях. Дорожные службы расчистили дорогу, но лавиноопасность сохраняется, поэтому МЧС рекомендует без особой необходимости не выезжать. Также рекомендуем большегрузному автотранспорту быть оснащенными цепями противоскольжения. Стыр митуард зындзинӕдтӕ ӕвзарын кӕны хъӕууон цӕрджытӕн дӕр. Хицӕн хъӕутӕм нӕма фӕндӕгтӕ сыгъдӕг не рцыдысты, фӕлӕ районты администрациты сӕргълӕуджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон дӕр хафт ӕрцӕудзысты ӕввахс бонты. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы Транскамы фӕндагмӕ, цӕмӕй бӕлццӕттӕ цӕуой ӕдасӕй. Коммуналон службӕтӕ архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд. Стыр мит ныууарыд Хуссар Ирыстоны ӕппӕт районты дӕр мит йӕ уарынӕн не нцайы. Ленингоры поселочы миты бӕрзӕнд у 2 сантиметры. Районы хӕххон хъӕутӕ Захъхъур, Ларгуис, Баланы та миты бӕрзӕнд у стырдӕр. Коммуналон службӕты ӕмархайды фӕрцы хъӕуты хсӕн транспортон бастдзинад ис. Мӕгуыр боныгъӕдмӕ нӕ кӕсгӕ транспорты змӕлдӕн серьезон ныхдуртӕ нӕй. Цхинвал-Ленингормӕ фӕндаг дӕр у сыгъдӕг. Ленингоры фӕндагон техникалӕвы махӕн унен противогололедисмескӕ унен фӕндагыл нын исуи ӕмӕ змӕнтӕмӕ мӕ шамай город Машал мо хъӕумӕ рӕстӕг мо сафа. Фӕйн бойдоманам Ленингоржикы кусджытӕ хам дитта Ленингормӕ ввахс шефаф, ну, Ленингормӕ афтӕ 5 километр фӕндаг баихауына фӕкӕсын бойдан шата, в основном ивдӕр нӕхтӕ кусӕм, уыдонӕн дӕр бузныг уой фӕкӕсынӕн бойдан. Дзауы районы миты бӕрзӕнд 30 сантиметрӕй фылдӕр. Цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ кусынц рӕвдзӕй. Сӕйрагдӕр ӕрмӕст Дзауы поселок нӕу, фӕлӕ ма районты хъӕутӕм дӕр фӕндӕгтӕ ахафын. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда фехъусын кодта, зӕгъгӕ, техникӕ ӕрвыст ӕрцӕудзӕн Църу, Чъима, Скроз, Едыс ӕмӕ Ерманы хъӕутӕм. Уым уавӕр у иууыл карздӕр. Фӕндӕгтӕ хофынц, знон нын фесты хофт ниньойдта, мӕнӕн олроммӕ дӕр уже фӕндаг уыди хофт, мӕ то нын дысон нӕгӕй ныууорыди ӕрдӕг метрмӕ ввахс, ӕмӕ то фӕстӕмӕ обон нӕуӕгӕй райдыдтам хофын. Хомы ввахс рӕтты нын уже хофтысты иууылдӕр, ерын сом Едысырдӕм усӕвджын трактор, ӕмӕ абон та хофӕм хом Мургутӕ, Жриа, Барс, Ниньомӕ дӕр хофӕм ерын, мӕ та шофӕрскӕди ӕртӕ бонмӕ фӕуаиккам. Къуыдаргомы ӕмӕ горӕт Къуайсайы уавӕр у уӕлдай вазыгджындӕр. Суткӕйы дӕргъы дзы ӕруарыд 30 сантиметры онг мит ӕмӕ фӕндӕгты уавӕр фӕуӕззаудӕр. Фӕндагон службӕтӕ сӕ сӕйрагдӕр тыхтӕ радтой Гуфта-Къуайсамӕ фӕндаг асыгъдӕг кӕнынмӕ. Къуайсайырдгӕнӕн кусӕн сты грейдер, бульдозертӕ. Мӕ, в принципе, алы алы районмӕ дӕр нын тӕккӕ фӕндаг ис. Иууыл уӕззаудӕр уавӕры ис Эрцъо-Синагурмӕ фӕндаг, уым стыр мит кӕй ныууарыд, уый фӕстиуӕгӕн фӕндӕгтыл транспортӕн цӕуӕн нӕй. Республикӕйы фӕндагон специалисттӕ сӕ хъус дарынц йӕ уавӕрмӕ. Уавӕр афтӕ у, мӕ ӕндӕрӕбон асыгъдӕг кодтам. Фӕлӕ та нын ныртӕккӕ ногӕй сыгъдӕг кӕнинаг у фӕндагӕй иу. Абон ныхас кодтон Къуайса участокы хистӕримӕ, Бурты Валикимӕ ныхас кодтон мӕ Эрцъойӕ Синагурмӕ цас километр у, мӕ 10 километр ныртӕккӕ сыгъдӕг у, Ирыныл дарддӕр абон кусӕм. Знауыры районы коммуналон службӕтӕ дӕр сӕ куыст кӕнынц, митӕй сыгъдӕг кӕнынц сӕйраг фӕндӕгтӕ. Цънелисӕрдыгӕй нын ӕруарыдис стырдӕр мит. Нӕ техникӕ кусынц райсом астыр рахызтысты астӕй фӕстӕмӕ сты куысты. Бахъатырдӕм фарс нын кусы иу направленийыл нын кусынц усӕрдыгӕй, иннӕ нын кусы Гредер, Цънелис, Калет, Балта уыцы направленийыл. Эстон нын кусы Пичъиджын, Гъаристау ӕвсы направленийыл Хофенч. Фӕндӕгтӕ сыгъдӕг кӕнынц, нӕ бон куыд у, абон абон сӕм афтӕ сыгъдӕг кӕндзыстӕм, кусӕм, куыст нын сӕры мит нӕм ис стыр. Лӕмбынӕг хъусдард здӕхт цӕуы Транскавказы автомагистралмӕ фӕндагон службӕтӕ кусынц вахтӕйон режимы ӕмӕ фӕндаг сыгъдӕг кӕнынц, цӕмӕй автотранспорт ӕдасӕй цӕуа, уый тыххӕй. Аварион уавӕртӕ ма руадзыны тыххӕй шофыртӕм сидынц, цӕмӕй хъахъхъӕной тагъдады режим ӕмӕ дӕрддзӕг. Ныртӕккӕ нын изодействован ирт автогрейдеры, мӕртӕ та сыппар комбинированный дорожный машинӕтӕ кадемтӕ. Тымыгъ кӕны Мӕ фӕстӕмӕ здӕхын зӕдмӕ та фӕндаг бынтон хорз фӕлӕ афтӕ кусӕм. Ирвӕзынгӕнӕн куыстуат сиды цӕрджытӕм, цӕмӕй уый арӕхстджындӕр ӕмӕ мӕгуырау боныгъӕдты хӕххон бынӕттӕм ма цӕуой. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. 25 февралы изӕры ӕфтӕ сахат ӕмӕ фӕндзай минутыл мидхъуыддӕгты министрады радгӕс хайадмӕ фехъусынчындӕуыд, республикон бирӕпрофилон медицинон центрмӕ кӕй бахауд нӕлгоймаг йӕ къах ӕхст, афтӕмӕй. Мидхъуыддӕгты министрады оперативон къорд бынаты сбӕлвырд кодта, ӕхст нӕлгоймаг кӕй у мидхъуыддӕгты органты кусӕг. Зӕрдӕхсайгӕ адӕймаджы рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ ӕруромыны нысанӕн уагъд ӕрцыдысты оперативон фӕдагурӕн мадзӕлттӕ. 25 февраля 2025 года примерно в 17:30 часов по улице Братьев Купаевых города Цхинвал в районе бывшего мясокомбината уроженец и житель села Хитагурова Цхинвальского района 1994 года рождения на почве личных неприязненных отношений, не связанных с профессиональной деятельностью потерпевшего, в результате возникшей ссоры причинил жителю города Цхинвал 1985 года рождения, действующему сотруднику органов внутренних дел, огнестрельное сквозное ранение в область голеностопа правой нижней конечности из незаконно хранящегося при нем огнестрельного оружия, предположительно системы ПМ, после чего скрылся с места происшествия. В настоящее время по данному факту Следственным управлением возбуждено уголовное дело. Подозреваемый задержан. Огнестрельное оружие изъято. В суд готовится ходатайство об избрании меры пресечения в виде заключения под стражу. Ведутся мероприятия, направленные на установление всех обстоятельств по делу. Знауыры районы Бахъаты хъӕуы абон райсомӕй ӕрцыд ӕвирхъау цау. Зынгсирвӕзты фӕстиуӕгӕн бацыд хисӕрмагонд хъӕдын хӕдзар. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады зынгхуыссынгӕнджытӕ ӕвӕстиатӕй ацыдысты бынатмӕ ӕмӕ йӕ ахуыссын кодтой, фӕлӕ хъыгагӕн ӕрцыд уды зиан. Зынгсирвӕзты аххосаг рабӕрӕг кӕныны нысанӕн бынаты кусынц эксперттӕ-бӕрӕггӕнджытӕ. На место незамедлительно были высланы силы и средства пожарно-спасательной части номер 3, пожарно-спасательной части номер 1 и поисково-спасательный отряд. По прибытию на место вызова был определен в ходе разведки, что дом полностью охвачен огнем. В ходе тушения пожара был обнаружен мужчина без признаков жизни. В 10:15 пожар был локализован, в 11:50 пожар был полностью ликвидирован. Причину пожара пока устанавливают. Там работают дознаватели и эксперты. Схъомыл кодта футболисты цалдӕр фӕлтӕры. Бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ скодта спорты ацӕгъуыз республикӕйы. Курдиатджын футболист ӕмӕ сгуыхт тренер Козаты Вячеслав Чапийӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Куыстуарзаг адӕймаг йӕ фӕстӕ ныууагъта ирд фӕд ӕмӕ йын абон йӕ бирӕнымӕц хӕлӕрттӕ, хиуӕттӕ ӕмӕ хъомылгӕнинӕгтӕ рыстзӕрдӕ мысыдысты йӕ рухс ном. Абон йӕ фӕстаг фӕндагыл фӕндараст кодтой Хуссар Ирыстоны футболы легендӕ, республикӕйы сгуыхт тренер Козаты Вячеслав Ароны фырты Чапийы. Зынгонд спортсменӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Президенты администрацийӕ, футболон ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, йе мгӕрттӕ, ӕмкусджытӕ, йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ. Зӕгънӕй хъӕуы зын у Хозай мыггагӕн дӕр, Хозай хӕдзарвӕндагӕн дӕр, гӕрзтӕмӕ кӕбултӕн. Хуызӕнӕза фӕлтӕр абаста кӕй цӕуы. 15 марты Вячеславыл цы хӕст уыдаид 75 азы. Сгуыхт тренеры ӕмгар ӕмӕ коллегӕ, футболы ветеран Тедеты Владимир банысан кодта, зӕгъгӕ Чапи схъомыл кодта футболистты цалдӕр фӕлтӕры. Дӕс азы ницы адӕмы хорзӕхтӕ куы нӕ уӕд. Мӕ Чапи йӕхӕдӕг адӕм тынг уарзта. Мӕ нӕхи дӕр бирӕ уарзтон, мӕ адӕмы хорзӕх уыдис. Ирыстон бирӕ фесӕфта. Иашы душы бӕстӕм бирӕ фесӕфта. Мӕ уыдис знаковая фигура в Республике Южная Осетия уыдис. Вообще уыдис заслуженный тренер республики уыдис, заслуженный работник физической культуры уыдис. Ӕрмӕст куыд тренировтӕ кино, фӕлӕ уыди тӕгдӕр ахсджиаг адӕймаг. Куыд ӕмбал, куыд ӕмгар, куыд сыхаг, куыд ӕмбӕстаг, афтӕ уникалон адӕймаг уыдис тынг. Козаты Вячеслав футболмӕ цымыдис кӕнын райдыдта хӕрзчысылӕй. Бӕллыд Цхинвалы «Спартак»-ы хъазынмӕ. Ахуыр кодта горӕты фӕндзӕм ӕмӕ ӕвдӕм скъолаты. Скъолайы ахуырӕй йын кӕддӕриддӕр цымыдисондӕр уыд пуртийӕ хъазын. 1961 азы сӕрды 13-аздзыд Козаты Вячеслав командӕ «Цъалайы» сконды хайад райста Сӕрыкын пуртийы приз рамбулыны сӕрыл Хуссар Ирыстоны цыппӕрӕм турниры. Томимӕ фӕхъаздзыстӕм, бирӕ авдазимӕ хъаздзыстӕм. Este йӕ ученик дӕр Сегасай ахсджиагдӕр турнир мах мӕ Ирыстоны вӕмбӕлгӕйӕ на глубоко мяч. Мӕ уыцы рӕстӕджы Чапи сарӕзта диссаджы командӕ, сарӕзта мӕ хъаздзыстӕм Шошиты Венгӕн. Иннӕ командӕ хуынди Леохви. Мӕ фыццаг бынат сагътам республикӕйы. Йӕ фӕстӕ мӕ зонгӕ стӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, футболмӕ дӕр-иу йӕм сыдтӕн, ӕмӕ нӕ дӕр иумӕ дӕр хъазыдыстӕм Спартакы Чъребайы Спартакӕн. Турниры ӕвзонг футболисты курдиат ӕнӕбафиппайгӕйӕ нӕ баззад футболӕй сывӕллӕтты ӕвзӕнгты командӕйы тренер Гаглойты Александрӕн. Фӕлтӕрд тренер ӕвзонг футболисты фӕхуыдта тренировкӕтӕм ӕмӕ та Чапи ногӕй фесгуыхт. Йӕ цӕстыл рывӕрдтой цӕгатирыстойнаг ӕмӕ уӕрӕсейаг зынгонд тренертӕ. Фӕстӕдӕр Козаты Вячеслав бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ кодта ацы спорты республикӕйы бирӕ стадионты. Козаты Вячеслав уыд ӕгӕрон тыхы хицау, куыстуарзаг ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн йӕ хъазт ӕрвылхатт дӕр уыд цымыдисон, банысан кодта Тедеты Владимир. Юрастаж на Ашхабад аршад вышели годы зовут Игорь. Мана маршад Йордан мавди играющий тренер. То есть тренер дар дима qozga хада кутта. Я да сега тахчин дар команда уш растар ди сума ма первенство Грузии ди ко группа ма мох пул корам Тбилиси. Па певи группа ма схастастам. Уыдоны хсӕн ахӕм легендарон футболист дӕр Кашада Бусимана, Сино, Галан Георгиев Джичоев, Борис Герасимович Газзаев. Бирӕ уыдысты. Диссаджы состав ушеран рӕстӕджы. Иу сезоны иу Козаты Вячеслав бакъуырдта 30 пуртийӕ фылдӕр. Курдиатджын футболисттӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ хуыдтой ӕндӕр командӕтӕм, фӕлӕ цхинвайлаг футболист иузӕрдион уыд фыдыбӕстӕйон футболыл. 74 года я около командата на приз клуба кожани пот вдеста има Ахалцихе вдеста ми Шалдарад вдеста ми мофт. Тенгу Вездон, в общем, диссаджа могу, диссаджа могу. Первенство Грузии кödüye хада гиврестаже бакутта, значит, вда юбурти бакутта. Медикак бинот часто бия, дводас бурти юицустер бакутта. Иос хофтат фидар qozidis. Тенг сарай дар жаба қоди, кохай ол шамедар нуди, кул жонглу рофта. Чапи тренерӕй кусын райдыдта студент ма куы уыд, уӕд. 1976 азы йӕ къухдариуӕгадӕй Хуссар Ирыстоны фӕсивӕдон командӕ призон бынат бацахста Гуырдзыстоны чемпионаты. Ацы уӕлахизы фӕстӕ Хуссар Ирыстоны командӕйӕн йӕ бон уӕлахизтӕ райсын ссис къорд Советон Республикӕйы чемпионатты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зындгонд тренеры ӕнтыстытӕй ма сӕ иу у ирон, советон ӕмӕ уӕрӕсейаг футболы стъалы Тедеты Бахвайы курдиат раргом кӕнын. Бәллин бойда ӕрмӕстдӕр ученик шамеки мороша ӕрмӕст футболист, фӕлӕ хъуамӕ раша лӕгзинадӕн хъуамӕ уа, адӕймагзинадӕн хъуамӕ уа, хъуамӕ уарза кӕстӕр хистӕртӕ, хъуамӕ зона кӕстӕримӕ куыд хъӕуы, журы хистӕримӕ куыд хъӕуы. Вячеслав Аронович алы хатт дӕр амыдта уыцы хъуыддаг. Фӕлӕ сегасӕй фидардӕр мӕ сегасӕй тыхджындӕр йӕ ученик уыди Тедеты Бахва. Ахъуыды ма кӕн, фегота Чъребайы лӕппу, Чъребайы лӕппу, он ма хъазыди Чъребайы, стӕй Саджыхъӕуы, стӕй Тбилисы, стӕй Москвайы хъазыдис. Мастер спорта международного класса сси, молодежи хсӕн чемпион мира уыди, чемпион Европы уыди, чемпион России уыди в составе Спартак Алания Владикавказ. Ӕндӕр ма сывӕн байдайы. Бирӕ учениктӕ схъомыл кодта ӕвзӕр. Фӕстаг азты Вячеслав Ароны фырт куыста футболӕй сывӕллӕтты ӕвзӕнгты скъолайы. Уый ма архайдта хъӕдырмӕгыл алыхуызон нывтӕ кӕнынӕй дӕр. Цымыдис кодта кӕсаг ахсынмӕ, кӕфтытӕм, цагъта гитарайыл дӕр. Схъомыл кодта ӕртӕ чызджы, ис ын фондз хъӕбулы хъӕбул. Республикӕйы сгуыхт тренер ныгӕд ӕрцыд Згъудеры уӕлмӕрды. Нӕ йын бантыст йӕ бирӕ сфӕлдыстадон фӕндтӕ сӕххӕст кӕнын, фӕлӕ йын бантыст ӕцӕг адӕмон нывгӕнӕг суӕвын. Абон Иры дзыллӕ йе нусон бынатмӕ афӕндараст кодта хорз адӕймаг ӕмӕ курдиатджын нывгӕнӕг Зассеты Сӕрмӕты. Уымӕн бирӕ рацӕрын нӕ бантыст а дунейыл, фӕлӕ йӕ рухс ном цӕргӕйӕ баззайдзӕнис ӕрмӕст нывкӕнынады аивады нӕ, фӕлӕ йӕ чи зыдта, уыдон зӕрдӕты. Сӕрмӕтӕн фӕстаг хӕрзбон загъта нӕ исӕн къорд дӕр. Абон Хуссар Ирыстоны фӕстаг хӕрзбон загътой адӕмон нывгӕнӕг, зындгонд скульптор Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны директор Зассеты Сӕрмӕтӕн. Уый йӕ цардӕй ахицӕн фӕндзай иуаздзыдӕй. Ӕмбӕстагон панихидӕ уагъд цыд нывгӕнӕджы хӕдзары раз. Уырдӕм ӕрбамбырд сты йе мгӕрттӕ, йе мкусджытӕ, нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны студенттӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕмӕ республикӕйы къухдариӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Фыдохы митинджы мыггаджы минӕвар Зассеты Лев банысан кодта, зӕгъгӕ, Сӕрмӕты ӕнӕрӕстӕджы мӕлӕты стыр зиан у ӕрмӕст йӕ бинонтӕн ӕмӕ мыггагӕн нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Ирыстонӕн дӕр. Стыр зиан ӕрцыди, стыр зиан. Ай хуызӕн сабыр, уӕздон хъӕбулы фесӕфтон. Ӕрмӕст мыггагыл не рцыди ацы зиан, нӕ Хуссар Ирыстоны ӕрцыди. Ацы лӕппу сӕ дзӕбӕхдзинӕдтӕ рыста Хуссар Ирыстонӕн, Цхинвалӕн, нӕ республикӕйӕн. Ахӕмтӕ стӕмтӕ сты. Нывгӕнӕгӕн кад кодтой ӕрмӕст райгуырӕн бӕстӕйы нӕ, фӕлӕ уымӕн ӕддейӕ дӕр. Нӕ адӕмы зӕрдӕйы баззайдзӕн куыд зындгонд скульптор нӕ, фӕлӕ ма куыд адӕймаг дӕр. Уый бирӕ тыхтӕ бахардз кодта нӕ адӕмы трагикон цауты амӕттӕгты рухс ном сӕнусон кӕныны фӕдыл. Стыр зиан хабары мидӕг басыдыстӕм ӕмӕ зӕгъӕн дӕр нӕй. Сӕрмӕт мӕнӕн уыдис куыд мӕхи фсымӕр, афтӕ. Рагӕй бастӕн ӕз ацы бинонтимӕ. Йӕ фыд уыди махуыргӕнӕг мӕнӕн. Мӕ ӕз ӕй тынг бирӕ уарзтон, мам иу дӕр нывгӕнджытӕ. Йӕ уарзынц куыд мӕнӕн сӕхи фсымӕр, афтӕ. Ӕлборты Ӕхсӕртӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, цыбыр рӕстӕгмӕ адӕмон нывгӕнӕгӕн бирӕ саразын бантыст. Курдиатджын нывгӕнӕг, ахуыргӕнӕг, уый ирон аивад раразмӕ кӕнынмӕ цы хайбавӕрд бахаста, уымӕн саргъгӕнӕн дӕр нӕй. Зын у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕрӕстӕджы ахӕм хъӕбул, ахӕм кадджын, курдиатджын адӕймаг де хсӕн ӕсӕуы, не хсӕнӕй ӕсӕуы. Йӕ гыццыл сыгъы сӕрдын бирӕ бантыстис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Лӕггад кодта хистӕртӕн, ӕгъдау дӕтта кӕстӕртӕн. Тагъд кодта сӕрды, цыма йӕ миддуне зыдта, кӕмӕн ма балӕггад кӕна, куыннӕ зохыди, ахъуыди уыцы ӕгъдаумӕ, уыцы хъуыддаг. Мӕсӕй, ӕвӕццӕгӕн, йӕ ирд ном, йе мгӕртты, йе мбӕлтты хсӕн, йӕ ирон адӕмы хсӕн баззайдзӕн ӕнустӕм, цалынмӕ стӕм адӕм. Зассеты Сӕрмӕтӕн нӕ бантыст ноджыдӕр ма иу ахсджиаг куыст кӕронмӕ бакӕнын. Фӕстаг рӕстӕджы уый куыста иуыл ӕгъатырдӕр ӕмӕ уӕззаудӕр Беслӕны трагедийы амӕттӕгтӕн цырт саразыныл. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дуннывдӕм февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕвы 10 градусы уазал. Ивгӕ уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 10 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 13 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕртӕ ӕхсӕвы 9 градусы уазал. Ивгӕ уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 10 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдымал нӕ радон фембӕлдмӕ.